Jadi kali ini kita sedikit mengulik lagunya The Massive yang berjudul Cinta Ini Membunuhku. Kita akan bahas beberapa part dari lagu tersebut. Kalau ada yang kelewat, saya mohon maaf karena mungkin tidak semua bisa kita cover ya. Ada beberapa yang tidak, mungkin saya tidak mendengarnya atau di video tersebut sangat kecil suaranya, jadi saya tidak mendengarnya, jadi tidak saya berikan tutorialnya. Jadi yang saya dengar saja ya. Oke, kita bahas untuk intronya. Nah, untuk intro leadnya dia ada rambas atau strumming sama melodi. Saya pilih melodinya saja. Saya main dari senar 2 fret 12 ya. Fret 12, senar 2, senar 1, fret 11. Oke, saya ulang ya. Senar 1 dulu. Fret 9, senar 1, ke senar 2 lagi. Ini fret 14, senar 1. Oke, kita coba ke chordnya. Oke, tadi salah ya. Dia nggak di sini, tapi peletakannya saja. Tadi saya mainnya di B. Dia di sini sebenarnya di C. C ya. D minor. D F. D minor lagi ya, sorry. Nanti habis intro ya. Oke, di situ kita lanjut ke ref ya. Kau hancurkan aku dengan sikapmu. Ini C mayor. Kalian bisa kalau udah sih. Hancurkan aku dengan sikapmu. Ini lebih masuk ya. Ini apa? Ini C on B ya. Dan sadar ke E minor. Ke A minor, gelah hati ini goyang.
Oke, rapnya di situ sama aja. Oke, kita lanjut ke pertengahannya ya, ketika dia masuk di chorus 2-nya. Main power chord. Power chord ya. Di A minornya sama. Nah, di F dia main di E. Di sini. Di A minornya sama. F. Baru dia ke ref ya. Na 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 Oke, kita lanjut ke lead utamanya ya. Jadi beberapa part, saya akan coba potong beberapa part supaya lebih paham ya. Yang pertama, di situ ya, saya main dari senar 5, fret 5 ya, slide aja, langsung ke senar 4 ya. Balik lagi. Oke, di situ ya. Kita lanjut. Lanjut ya. Balik lagi deh. Nah, di senar 6, di senar 3-nya fret 7 di bending. Gitu. Sekali lagi. Nah, senar 5 fret 7 di bending. Oke, selesai ya, di bagian itu selesai. Tolong sekali lagi ya. Oke, di situ ya. Kita lanjut. Nah, saya main dari senar 4 ya, fret 10. Senar 4 tetap di fret 12 di slide. Senar 3 nih fret 12. Oke, di situ ya. Senar 2 fret 15 di bending full. Sorry. Oke,
itu dia. Senar dua. Senar 2, fret 15 di bending. Senar 1 nih ya, ini senar 1. Kita ulang ya. Oke, di situ. Kita ulang dari pertama ya. Lanjut ya. Oke, di situ. Saya main dari senar 2 fret 17. Fret 17 lanjut ke fret 20. Di bending full ya. Nah, ini ada senar 1 fret 20 juga. Senar 1. Senar 1 fret 19 bending setengah. Kita dekatkan dulu, kayaknya lebih jauh nih. Balik lagi. Oke, kita mainkan ulang ya, pelan aja. Oke, saya rasa cukup. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalam.